menjebak burung pakai saringan penggorengan guys. Jangan lupa dukung terus channel ini dengan cara like, subscribe, dan komen ya guys. Terima kasih orang-orang baik. Kembali lagi ke video. Orang ini mau menjebak burung. Kali ini dia menggunakan saringan penggorengan guys. Apakah burungnya mau disaring? Ayo kita lihat. Nah, tidak lupa juga memberikan umpan atau makanan yang disukai si burung. Ayo kira-kira bakal poin atau enggak nih guys. Kita lihat burung bakal datang atau enggak. Wow, lihat guys, burung cendet menghampiri jebakan dan melihat umpan yang diberikan.